Борз. Борз базар еллера. Еллера аьлча, яккха дера-кх. Стенна делахь а, кхунна сагатдар сурт хӀиттош, карзахдаьллачу цхьогало йиттина йита ца йитина. Шена хӀилланах буьззина ши бӀаьрг лечкъош, эхь хета сурт хӀиттош, бат лаьтте а кхийдеш, мисалчу цӀогаца барзана хьалха нуй хьоькхуш, кийра кхийдачу эшарийн озаца дуьйцура цхьогало. Хьуна цкъа ган дезара оцу базаран рицкъ. И сурт хьайн бӀаьрга дайча, цигара цӀа йоьрзар кхетар яцара кхунна. Ас сайн уллохь меттиг нисйийр яра хьуна. Базаршкара рицкъанех хене ца виллинера-кх сан ворхӀе да а, юьйцу хазар бен кхин цигахь гӀуллакх хир со а яц, бохура барзо, йитахь со Ӏад. Амма цхьогал Ӏена ца туьгара. Хьо-м йиснарг акха йолуш лаьттара лаьмнаш бен гуш хӀума а доцуш, хьайна дика дан доьлча а ца хаьа хьуна-м, дегабаам бина кеп хӀоттийра цхьогало. Дика ду, тӀаьхьо дӀайогӀур ю со. Хьуна новкъа даийта ца богӀура аса-м, элира барзо. Цхьогал улле даьккхина яхча, кхечарна цхьогал улле иккхина еанарг хета сахьт дац, бохучу ойланца дара кхуьнан тӀаьхьасацар. Ткъа хӀинца-м иштта а, вуьшта а хӀун башхалла яра цуьнан? Цхьа цхьогал дацара иза? Дош ма-делла, делар йогӀур ю аьлла, ша-шега бохуш, цхьогалначул чӀогӀа шена оьгӀаз оьхуш, ехха Ӏийра борз, бена хьалхара кхин меттах ца хьовш, кхайкхаза еана хьаша дӀаяханчул тӀаьхьа. Амма дош дош ду, борз ца яьллачу денца цхьогал ларах новкъа елира. Цецъелла хьоьжура борз базарчу хьоле. ХӀара-м хьал а дац, Дала тохар ду, ойла хьийзара хьере хиллачу коьрте. Барзан гора цхьана меттехь саца ца яхьаш, разпора хешнаш дохуш, лаьтта бухахь лечкъина Ӏаш шех кхоьруш са дала долуш лелла йолу пхьагал шек дӀайоцуш мах къуьйсуш лаьттара шегара моз эца шайнаш тӀе ца тоьучу чанца. ДегӀан зоьртала хетийта санна ши дерг а дахдинера цо-м. Кхерарна я ларарна хӀета а бацара, мелхо а тӀечегӀаш дора пхьагало къамел. ДӀагӀо хьайгахь ахча тоьаш дацахь, кхузахь Ӏин даха ца латтадеш. Дерг вер ву, чам зега йора цо, дуьне соьме дерзалц кхерарна цӀогӀа даьтта Ӏеминарг. ТӀаьхьо цул а телхинарг гира барзана. Цо набара хан гӀаьртича долу эха дӀатуьйсуш, ткъа буьрса мохь хезча, кийра шийла ша биллина санна Ӏадийначохь дуьсуш, акхаройн эла хиллачу лоьман тӀаьхьенах цхьаъ дара, цициган амале а дирзина, шен жижиг кхоссаре сатуьйсуш, и духкуш лаьттачу цхьогалан когах хьерчаш, пис доьлла хьийзаш. Цунах пису бен ала а ца олура кхузахь цхьаммо. Базаре дирзина дегнаш зарздоларна делахь а, я зарздоьлла дегнаш базаре дерзина делахь а, хьалха барзана дуьйцу ца хеза хӀуманаш дара бакъ хила хӀоьттинарш. Къонах ву я кӀилло ю, башха а доцуш, бохча онда дерг онда а волуш хьал дара базарахь. Оцу балхах самукъадаьлла, къиг аьлла шайна тӀехтохар дан шайл гӀоле цхьа а ца висний хууш, хьийзара къийгаш чӀогӀа маьхьарий детташ. Цхьа хан яьлча гӀарош цӀеххьана дӀатийра. Цуьнан бахьана дара дуьмал яхана дӀа-м ясакх лахьо могӀаршхула йогӀу тусаялар. ХӀетталц борз ца гуш санна, мах беш лаьттина цхьогал тӀекаре делара кхуьнца. «Ва борз, хьо яц иза? Схьайолахь суна улле, ас меттиг лаьцна хьуна». Цхьогал барзе кхойкхуш дайча, дӀа-м йоьхна хьийзара, ял схьаеха ца хӀуттуш. Ткъа борз кхийтира, шена базар марзе цхьогал хӀунда гӀерта. «ХӀан-хӀа, — элира барзо, — со дӀагӀертар яц, хьо кхин схьа а ма гӀерта». Дуьненах а чам баьлла, базарна букъ тоьхна, буьйса сиха тӀекхаьчча, батте бала балхо хьага а хьаьгна, лом боьдучу новкъа йогӀучу барзана тӀехула Эрзоно шен тӀемашца ӀиндагӀ даржийра. И шиъ вовшийн хьаьжира. Стигалахь долчун бӀаьргаш чохь лакхара хьежар а дацара, лаьттахь йолчун бӀаьргаш чохь лахара хьежар а дацара. Ларам а, хазахетар а дара кхеран хьежарехь. Сонталлех ца дешаш, Кхин цхьаъ са дуй хаарх кхаъ хиллера хӀоранна а. Ткъа ломахь 1000 шо хьалха санна, хӀора а тӀулг шен меттахь бара. Елисаев Аламат.